We're looking at one of the simangaleli indaba yakaShembe ukuthi like old men, like abobaba abadala, they bow down for him. KaShembe, uReverend Mpanza. UReverend Mpanza was adopted by the real Shembe, not this one, the one before this one. Umamakhe was adopted, so that guy knows deep, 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 deep about now we have a problem of people who have opinions ukuthi even Christ is an ancestor. So mawuthi I must not worship ancestors when we are worshiping the biggest ancestor, what do you mean? At even it's a white ancestor. Which, And there's an I'm saved, ngisindisiwe, I have received Jesus Christ as the Lord and Savior. So wena, what did you do? Abakhulume ngokuthi that church is a cult, that one is the right one. The disclaimer engifuna ukuyisho here, people listening, ukuthi we're not against Shembe, we're not against ZCC, we're Amen. Not against St John's, we're not against amasonto who are believing in African Christianity. What we are doing is simply to say, help us help someone ekhoneni onga understand ukuthi nenini niyathwasa, nenini ufake uniform yesonto, what is happening? Kwenzakalani? That's what we're here for. Are you still in line with Christ? Are you still in line with God? And speaking about that, speaking about ama cults, speaking about myths, speaking about konke loko, about ZCC nje. Yeah, unfortunately, I wanted to ask something. Ukuthi, they say it's Zion Christian Church, ne? Yes, Zion Christian Church. Yes. But kunento engisurprise because of I was like talking to one of the members and I mean I was saying ukuthi when maybe mina I pray, I do say Jesus Christ of Nazareth, and that was a debate that we had, mina naye. And then yena uyasho ukuthi I was telling you ukuthi uthi inini Barnabas. Engenas Edward Barnabas. Then and usho ukuthi then they see him as the Moses of this generation, and ngiba confused lapho ukuthi people, abantwana base-Israel, when they were praying, they never said Moses, wena Moses wakaNkuluNkulu, letha umessage usisele kuNkulunkulu. They went direct to him and say to him, "Moses, we have this and this and this. Will you please tell your God?" Uyabona? So in this instant I was surprised ukuthi you are praying but you are not putting the name of Jesus Christ in the prayer that you are saying, but you are saying the name of a person who's like you. So kahle kahle wena ukhonza umuntu, awukhonza uNkulunkulu, and you are insisting that when you are a Christian, just because of lapho kubhalwe Zion Christian Church does not mean ukuthi you are a Christian. And one thing that I asked that person ukuthi mina I'm saying I'm saved, ngisindisiwe, I have received Jesus Christ as the Lord and Savior. So wena, what did you do? Babhabhadisiwe, bayabhabhadiswa phela, and also maybe bayithatha from ku uNkulunkulu kaShadrach, Meshach, Abednego. There kunabazalwane who are praying like that. So omunye umuntu maybe would ask a question ukuthi how is it different? Is it different because amagama esilungu makumele ngibize amagama womuntu omnyama who looks like me, it now starts to be a difficulty. Abantu abamnyama vele, it's easy for abantu abamnyama to follow things that look white instead of following things that look black. I'm just saying nje i-argument that is out there ukuthi from Abraham to Bo Shadrach to now Bo David. Bo David, not Bo David. David was never like followed in terms of masses abamlandelayo. I'm speaking about abantu bebalandela abantu bebathunywe uNkulunkulu. uAbraham angithi had a nation. Jacob had a nation. Nation, Moses. Yeah, Moses had a nation. So I'm speaking ukuthi it's that, and then since we're here in 2025, now it's these ones abakhona abe-ZCC, they call their own. Abe St John's, not St John's per se, but ipostola le eKlippentab. I know they call abo Mamfukeng abase Soweto, eJabulane, they call them uNkulunkulu kaMamfukeng. I know they do that ngabo Maltawana. Like it's that assumption yokuthi uNkulunkulu was bringing us closer to him through these people. Yes, I agree. Uyangi-understand? Yes, ngiyaku-understand. Manje uyisho kahle ukuthi for uNkulunkulu, I think he knew ukuthi for us to believe ukuthi bekakhona esikhathini sabo Moses, he needs to make igama laka Moses libonakale, libe khona, uyazwisisa? And we should not twist the word of God ukuthi isijabulise thina and thinking ukuthi if we are praying to uNkulunkulu womuntu omnyama, that makes it different or uNkulunkulu uzwa imithandazo yakho kangconywana. No, i-Old Testament ibe khona. Even in the Old Testament, if we funda kahle, Jesus Christ was there. Just because of he was not mentioned, it does not mean ukuthi he does not exist. It's just ukuthi manje umveza kahle kubani? Ku New Testament. So ngamanye amagama wena uthi, in other words, when i-revelation yaka Jesu happened, all of this mess should have stopped. Yes. Ngamanye amagama, that's what you are saying. It's what I'm saying. But i-revelation yaka Christ, and I'm not defending you guys, I'm not. I mean, we're having a discussion here. I'm not defending you. We're discussing, we're interpreting the Bible, angithi? That's what we're interpreting here. So I mean, mawuthi it should have ended with Christ, ne? Yes. Angithi uthi by Jesu Christ being born nge-25 zaka December lese siya kuzo eBethlehem and growing up, having ama apostles wakhe, ama disciples I mean, and then it should have stopped. But still abantu never repented as uNkulunkulu would have anticipated. I'm picking because from kuNoah, ne, from kuNoah, all of that happened because abantu were failing to listen to God, angithi? Yes. Then laba basinda kushuthi bekwabantu abalalela uNkulunkulu in the ship. But still, when they multiplied through reproduction, they still messed up, angithi? Yep. Up until uNkulunkulu had other people abaloke basondeza abantu into him, still Christ happened and abantu never repentant as much as uNkulunkulu wanted. You see, abantu, they are killing each other even now. Abantu, they are raping each other. Abantu, they are doing all sorts of things. South Africa is in a mess. You can't say still uNkulunkulu wouldn't appoint umuntu who looked like, I don't know, Abraham to fetch izimvu lezi eyidukile or to baptize Izimvu, abantu, izimvu. You Mina I'm understand? saying ukuthi asikhulumela based in Jesus Christ or in Christianity. What I'm simply meaning ukuthi Bhutbhekisisa, we should not noma namasonto lanka akhona, they are there. Remember ukuthi they are there. Some of them, umunye umuntu ufike laphana maybe angaboni or ahluphekile or ayini, it's fine, and I'm not criticizing whatever that they're doing. Mina, my point is that why do you pray and mentioning umuntu ombona ngamehlo? Like, you cannot say Modimo wa Barnabas. Hence you are reading the word and the word does not say Modimo wa Barnabas. Phela uNkulunkulu uthi, "I'm the jealous God. I'm the only God." So why do you make God with another God? On top of that, you are even worshipping ancestors. Kahle kahle wena ume kuphi? You are worshipping ancestors, you are mentioning a God that you see ngamehlo wakho. Hence uNkulunkulu uthe yena Unesikhwele. uNkulunkulu onesikhwele. And when you believe in him, remember ukuthi sometimes people are lacking something. You can use umuthi wokuthi whether umuthi wesintu or umuthi waka doctor. If u-use uthembile ukuthi uzophola, uzophola. As asho nasezwini lakhe ukuthi your little faith, if faith elikana ngelisuba lanali, you can move this mountain. He just wants you to believe in him and tell him. And uyasho ukuthi ngomlomo yethu siyaphila, ngomlomo wethu ukhuluma ukufa. So why do we have to have something that oyibambayo ngesandla just to see ukuthi this is God? That is why uSatan azodlala ngathi, azoyenza ukuthi kube nabo Shembe that you see and you think ukuthi no, Shembe is God, Barnabas is God, lanka amanye amasonto, they are God. It's not like that. Yena, what he tried while he's talking about Abu Abraham, he was just trying to show us ukuthi those people, they used to exist and I used to do one and two and three kubo. So now manje ngikholwe and do that. Remember ukuthi abo Abraham, something that God loved about them is the way bebamthemba ngakhona. Bebamthemba even in nge last minute, they trusted God. So thina, we are failing to trust God even in our last minute. In our last minute, umuntu angavela manje athi, "Yazi, ngine plan." So wazi ukuthi today maybe it's your last day, but umuntu afika athi, "No, asenze kanje," you'll do it. By doing that, already you are doubting God. Remember ukuthi uPeter walked in the water, but because of ube nokudoubta, he sinked. But if he didn't doubt, bese kafikile kuNkulunkulu. So lapho noNkulunkulu yasibonisa ukuthi thina into esiwisayo ethembeni lethu or into esimisayo ekukholweni kwethu ukuthi sifuna izinto esiphathekayo. Who said that tea literally will make you uphola? Because of now I can go to a Pick n Pay. I'm sorry if I'm mentioning ama brands lanka amakhulu angangisungi. You can go to Pick n Pay and buy a chamomile tea. But, You sleep. But Chamomile tea has a lot of things and it's herbs. Yeah, but angithi so what do you say ke kumuntu o elimpholisile itiye? Into engishoyo Because ama comments ngiyawazi, bazovela ama comment athi usisi ukhulumani because mina ngiliphuzile letiye ngaphola. Uliphuze itiye because of you had that faith. Into ekupholisiye, awupholiswanga ulihanyana, upholiswe yifaith yakho yokuthi I believe ukuthi while I'm drinking this tea, even some plain simple water, if you ithemba lakho ulibeke lonke kuNkulunkulu, God will save you in the last minute of the hour. He will save you because of you are trusting in him. UNkulunkulu uyasho ukuthi I'm a jealous God. Akusu uNkulunkulu okumele ukuthi umthembe. There are some people, like even though singaba in an accident, noma ngasho ukuthi wathi Modimo wa Barnabas, you are lying. The first word oyishoyo if ungena uthole accident, you mention God's name. Why are you mentioning God's name? Is your creator. I-DNA yaNkulunkulu is in you in a way. That's why umuntu ane conscience, I believe. That's why even nomuntu wenza into wrong, uyazi ukuthi wenza into wrong. That okay, ngesilungu idefine as a conscience, but that's God. And That's you'll find God. somebody omunye azi ukuthi ayilana ngimesaphile la. But uzomuzwa athi eish, ashaye umthandazo omncane. Now while you are drinking the tea, even though you can say whatever that you are saying, deep down you know which you believe that God will heal you. And if you can put that trust in your room, in your corner, and trust him and call him genuinely from your heart, even uyasho ukuthi awungibiza, I'll be there. Ungangibizi uphakathi kwesicuku sabantu because of you want to show off ukuthi ngizokusebenzela. But meantime uyasebenza emakhoneni. That is why babona bafaka amaring amakhulu ukuthi basibluffe, basiwise. But at the same time, if you are standing and you know ukuthi everything that happens, that is why sithanda izinto zama quick quick. Uyangipholisa manje manje, uyeza ukhiphe 100,000 uzothola indlu. It's because of when as a person you don't know ukuthi ume kuphi noNkulunkulu wakho. And that is why we always go to these churches. Borona ba rona, I'll mix, guys, I'm sorry. Borona ba rona bontsele botho ba rona. You know ukuthi kunalento ukuthi botho, ubuntu bakho, noma ungamreceive uNkulunkulu or uphile, but if yini wakhula kugcatshwa or wakhula yena uBarnabas loyo akhona, noma izinto zikuhambela, uloku uyakhuluma ukuthi, "Ha, mara umama wami yazi uke wasurvive ngalento le." But a person who was born from Christianity family, noma kunzima kangakanani, he goes to his corner. Remember, bayingakhi abantwana? Mina, like, I've dealt with abantwana ababhema inyaope. You find worshippers. You go to the tavern at 12 o'clock or at 2 o'clock kuvalwa, you'll find boys and girls preaching about this God. But they are preaching about this God, they just fail to trust him. They are not there sometimes because of they choose that. They are there because of you are tested. And in that ukubutesta lokwakho njengo ngoPeter, you uwe kancane, but wena wasivulela umgodi wawa kakhulu. Eish, and speaking about that, don't forget to like, share, subscribe, and also comment. Commentani guys, likeani, shareani, subscribeani. Commentani, likeani, shareani, subscribeani to the Gear Shift Network channel, the Gospel Gear Shift podcast. Usakhuluma ngokuthi abantu will worship ema-tavern, abantu will worship wherever they are. Ungikhumbuza this thing yokuthi, and I know ukuthi all of you nike nayenza le in a difficult situation, wathi, "Hey, yazi uNkulunkulu makangangikhipha in this thing, ah, ngiyayeka maybe ukuphuza, ngiyayeka maybe ukubhema, ngiyayeka all these things that are engizenzayo." And then uNkulunkulu saves you, uNkulunkulu will save you. And you go back uthi, "Ah, vele no, beyivele izoyenzeka." Why is it so like so easy to think ukuthi izinto zenzele ngendlela yakho, God was not there? Esingisho ngithi it's lack of trusting God, because of we think ukuthi yonke into, sorry, ukuthi kunabantu abaphila ngeluck. Ish, luck, luck. If ungambuza ukuthi what is luck, there are some people who believe, no, especially laba abafundile, ukuthi no, this is nature, this is, it was meant to be mine. Some things, they're not meant to be yours. Yes, they are meant to be yours, but you were given by God. There are some people uNkulunkulu asho ukuthi they will never touch i-poverty. Some, they start from poverty to phezulu. Awule phezulu, don't forget la ubuya khona. So that is why uNkulunkulu sometimes abanye abantu abathatha from lower level aye ngawe, but if nawe ha wa tsitsa ho ntho emeng ho yona, o tlo wa because of le moriana o ha o buisa kapa tie ha wina, uyayibuyisa, uyayikhulumisa. Ha uyibuyisa uba kwenye ifocus, uyajika, angeke ukhulumise lento le ufuna ukuthi ikusebenzele, ukhulume nje ukuthi, "Ah, yazini wena muntu," oh, I-focus wena iyashift. Yes, hayi wena, yazini, ayenza kanje, yenza kanje. Bayakutshela ukuthi uyafocus, ukhuluma okusenhlizweni yakho. Awukhuluma okusenhlizweni yakho, ukhuluma esihlahleni esenza ubani? Esenza uNkulunkulu. UNkulunkulu. So at the same time you are worshiping God, but you are worshiping God in a wrong way. It's just ukuthi wena, God is not a feeling. Thina we have feelings. God is not a feeling. If God was a feeling, bekazoya ngamamutsi wakho ukuthi today unje. There are some people who will say, "No, yazini, while I was worshiping, hayish man, bengingayizwa lento le." Yini lento le ufuna ukuyizwa? Moya oyingcwele. Umuntu ufuna ukuzwa umoya, umuntu athi angisayi kulela sonto ngoba ayikho that thing. Ayikho that thing. Ayikho that. That is why uzongena emasontweni, uzothola that thing. Yeah, and that And thing that thing- man made. Exactly. And that thing is going to kill you. That thing ayiza is exactly, it's like a mermaid. Ngasikhathi esikhula besizwa nje ukuthi awuzondlula emfuleni ubona idade elihle. So nesono nokulahleka kuba kuhle. Awuceda ukuba kuhle, wenza njani? Uyaminza. That is why I'm saying ukuthi ucala kancane. UPeter wacala kancane. Ucala even in salvation or in whatever. Angithi we are not going to this, they go to these churches because of omunye athi, "Ngizamile Christianity, uNkulunkulu ngathi uyenza slow." Or umuntu inkinga like Or inkinga. Inkinga bekathi wakhela umama wakhe indlu, mase iyophela washona umama wakhe, naye unesilonda esingapholi la enyaweni, has tried all, uyabaza abomama nje nabosisi abaningi abaphila ngama-bandage enyaweni, isilonda singapheli, bathi ifulane and everything, has tried everything, ayisebenzi, and akanamali futhi because inyanga ziyadura, iy'nyanga ziyadura. Umuntu angavele abheke le nyawo le, yathi, "Hayi, kumele ngikugeze i-1000, kumele ngenzeni enye i-2000, kumele ngenzeni enye ini ini, so it's better ngiye la eSt John's or ngiye ePostola or ngiye kuphi or ngiye kaShembe, bazongisiza mahala." And indeed And no, indeed, mina I say aphole. Abakusizi mahala, but Bheki. They are not helping you for free. Is it? Yes, why do I say that? Manje bazongitshela ukuthi ngihambe ngiyothenga iVaseline. Ngishiye endlini kungana next. Ngishiye abantwana ngithi ngize la. Ngizothola impilo. Angifika bazongitshela ukuthi ijoko, angiwazi amatiye wabo anyway, itswayi, ivaselina, in itrekere. Awufika eShoprite, uyafika ume nje uthi ngicela lento lezi, bakuphi uhambe. No, uyazithenga. So yini umehluko to go to esangomeni than going, noma bangathi ku cheap? Okay, they will say we don't go to sangomas because of lana it's cheap. Ngithi imali ayizi esontweni, iya eBoxer or emakuleni, wherever la uthenga khona lezo zinto lezo, unlike enyangeni lezi ezikorobhisa abantu mabathwasa, zenze yonke imihlolo leyo, mntana abantu ayoba i-domestic worker. Unlike bona iza kuba ngithi bona mangenyangeni phela imali iya enyangeni lapho kuleyo nto leyo ezabe lapho, so le mali le eyokuthenga lento lezo oyimentionile iya ePick n Pay, ayizi la. Okay, ke. Ziyathandazelwa, including noShembe, I don't Uyabona ukuthi thina singabantu siba brainwashed ngezinto angeke ngikhuluma igama. You think le mali yenza ijavelin, iyabuya somehow? Ithi ngikutshela ukuthi yes, asengipholile, ngiyakuphi? Uyakhona Angithi manje lapho. Ngiyakhona. Nini nini nini, uyabonga ubaba, sengiphole kahle, angeke ngimbonga. Is the same ngenyangeni, inyanga izongipha lento lezi zakho, ngipeyide, ngifuthe, ngenzeni, angicede ngiyambhadala. Wena sowupholile, uyabona ukuthi futhi wena it's worse ngoba uzobhadala double. Remember ukuthi uhambile waye Pick n Pay. Okay, ku right, Pick n Pay uyabasupporta ke nabo, sinama tax wethu nathi ayabuya, nathi abogogo wethu bayahola igrant, nabantwana bethu bahola igrant. After that kufika isikhathi la funeka umbonge yena uBarnabas or in uzoya nge-energy leyo ukuthi mani ngipholile, ngezi ngipholile, nanomsebenzi kudala ngiwufuna, ithi ngithi wadla. But kuNkulunkulu ukufuna the way ungakhona. He just want you ukuthi umthembe and umazi ukuthi he is the Lord and Savior, and asho naseBhayibhelini ukuthi nguNkulunkulu, I'm the provider. He provided for abantwana base-Israel. He gave them breakfast, he gave them lunch every day. Noma they were walking in the wilderness, there was no day that they were starving because of he's the God of, he's a provider. He can provide even when you are sick, you are in the hospital. You go to the government hospital, whereby sometimes awuna medical aid, you are not paying anything, you get a free meal. You are in prison, you are getting the free meal. Who's the provider? It's God. Even though we can say imali yethu yama taxi, imali yethu yayinani, at the sum of the system uNkulunkulu uzenzile. It's just ukuthi we are scared to stand there and say, "Lord, we thank you." Exactly. NaseZimbabwe they were paying tax. Look what is happening now. Uyabona, some of the things we need to appreciate uNkulunkulu. We need to appreciate God in little things. The only thing that he wants from us is to believe in him and not simthenge. UNkulunkulu akathengwa. He did some things for free. Beka Jesus Christ was preaching, abantu bathi balambile. He provided food for those people, bread and fish. Those people bebamaneng, everyone eat it kuthi abe full. Abantwana base-Israel, they eat it and baba full. Why can't you test God and say, "I will never ngikhonze omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho"? You said you are a provider. I'm not going next door, I'm not going ngiyofaka ibadge, I'm not going ngiyohamba ngeenyawo. I'm standing in this house and shout the name of Jesus and shout upon him and see ukuthi uzoyenzani, because of sometimes God does not need you to go. Wena futhi wuwe othukisa uNkulunkulu. You are a child of God, but you are going out there and uyocela. You are going out there, you are doubting him. Nini nini nini, ufake impahla eziyellow. Nini nini nini, so ufake futhi impahla zethu ezoswenka. What are you saying about God? What are you saying about him? Because of uyasho ukuthi I'm a jealous God and I'm the God who is a giver. Our God is love himself. But thina singabantu, wena the one ubosihlupheka, uNkulunkulu today ukuyenza ukuthi ube right. You are failing to give back to the community. Hayi, You see ukuthi kunomunye umuntu osogolayo, but you are failing to do that. You are going back to alcohol. For what? Ikhona, it's the truth. A lot of Christians, ne, they ngazi ngayibeka kanjani, but they belittle Christ. They belittle uNkulunkulu. Umuntu would go to church, abuye futhi acele la bekuhlinzwa khona imbuzi, kubongwa ama ancestor, acele itiye. Why do you do that? And Why why ungahlali in your faith and fast if needs be? And also, sorry, but and also ngokukhuluma about trusting God and faith and everything. By the way, Faith is not here today. I'm alone. I forgot to say that. Yes, Faith is not here. In the next episode, she will be here. Speaking about ukuthi, ANC was formed by pastors. And look, ANC, when it had elements of Christianity within it, ukuthi how prosperous it was. Arriving ku 94, arriving kubo 2000, when there was no poverty. USatan infiltrated the ANC into making laws to allow a lot of religions to suppress Christ. Sikuphi today? Sikuphi? Because of I was like listening to, and I won't mention people, saying ukuthi iSouth Africa is poor and look at how many churches are here. You find you go to China, there's no church, lot of churches in China. No, there's not. But those people, they are filthy rich. Very. So uyabona ukuthi nathi singabantu sidelelisa uNkulunkulu. Some churches, the government uyazi ukuthi are wrong. But you are allow for what? Why in Freedom a small, of religion. Yes, freedom of religion. The religion that is killing our youth, the religion that is killing our mothers. There are some churches that you go through, ubona ugogo omdala ulethe ipay yakhe yonke lapho. And they are saying Manje yes. ngama Ngama-Thanksgiving. Thanksgiving uyohambisa imali ye Christmas yonke, le ye pension le azoyihola manje ngoDecember, ayise to thank a pastor. So you see ukuthi not reading the Bible with understanding is the one that esenza ukuthi silahleke endleleni. But also nama Christians who are woke, ne, ama Christians alayitile are not playing their part. They are not. They are not. That's the truth. They are not play once bona they've Baba right. Baba right. Hayi, ngelinye naye ilanga uNkulunkulu uzobabona lapho. They must play their part into conscientizing abantu ukuthi, hey, this is wrong. All of this can end once ama Christians unite and suppress all of these things. Because if you'll go to that, what you are saying is true. Because of look at ama Muslim, mina ngihlala endaweni whereby ama Muslim maningi. And I was asking myself ukuthi, thina i-freedom or thina singabantu abamnyama sibulawa i-freedom. Ama Muslim, if usendaweni, I won't mention names, indawo yabo i-one and uyayazi. If there's mosque la. If you go to a mosque, if kufundwa iQuran is the one and the same thing. But thina, you usuka la uye Z, baloko bathi bafunda iBhayibheli, but balifunda ngendlela yabo. You go to Shembe, they say they are reading the same Bible that we are reading as Christians. Banehlabelelo, Yes. banehlabelelo. They are saying another thing. You remember, like others, they were debating about ukuthi ama aboShembe ukuthi they are reading the same Bible, but ba-interpreta in the wrong way. Why we have to interpret the word of God in a wrong way? And some, they are saying ukuthi iBhayibheli las, if ngizosho English right, las contradicta. Why do you have to say, why Quran ingas contradict, but the word of God that we are saying ukuthi inempilo yona is contradictor? It's us who are siyasiconfuse thina. You know ukuthi iBible says this, but because of wena uhleli la uhleli khona, ufunde kakhulu or ubhorekile, then you think ukuthi no man, kahle kahle abasho kanje, basho kanje. Why si-twista the word of God? Into clear. Exactly. Because iBhayibheli for mina li clear. I don't think iBhayibheli linida so many interpretations in the way angakhona. Like li clear iBhayibheli. Don't worship other gods except me. So you would say, someone will say, "Oh, vele iBhayibheli uNkulunkulu bekazi ukuthi there are other gods and gods that are powerful than him." And there's no one who's powerful than him. Yeah, no. There's no one. Ah, there's Even no one. the devil himself, I think akangene. into trouble somehow, somewhere, uyamusha uNkulunkulu. Kwasa umthakathi lo wazi ukuthi this one umthakathi, uyamusha uNkulunkulu. And then nabo, if uzoyenza whatever, uzokutshela ukuthi thandaza. Bathandaza. And praying. Bese ubiza abakini. Exactly. And then beze abakini. There were boys I was listening to on TikTok, but like, how come now your uncle or your brother or your grandmother, like, you were living with them, bowubabona, and then for some reason, unfortunately, when they pass on, seba this divine energy now abangakwenzela ukuthi ube nemoto, abangakwenzela ukuthi ube nani, ube nani, ube nani, idlozi this, idlozi that, and then uNkulunkulu or Christ, ah, is not important. Indaba yami icala la emsamo, icala la edlozini. Like, how is that possible? Because even your ancestor knew about Christ, knew about uNkulunkulu, and now for some reason your ancestor is on the other side, and who said they are alive? Exactly. How sure are we Ukuthi they are alive, they are the ukuthi ones? Yibo na? Exactly. Or Because spirits are imimoya. there, yes, but how Imimoya sure ukuthi yibo ezungazungayo. na? Exactly, how sure are you? Exactly. How sure? Because of the word of God does not say ukuthi uNkulunkulu uyazungeza, he's confused, is what? At the end of the day, the very same person uye egraveyard wayomlanda, uNkulunkulu akamlandi, awumlandi. Uthi uhlala anawo wherever you are, and he left us noMoya oyiNgcwele. So your ancestors left you with what? At the end of the day, they are the ones who are saying they're hungry. Omunye ubaba bekahleli no Gift, a very close friend of mine, Gifted Media, athi uNkulunkulu makathi, "I'm leaving you with the helper." You know that scripture? Ngithi, "I'm leaving you with the helper, I'm not leaving you alone." UNkulunkulu sekahamba shiya ama disciples, athi uShembe loyo, lowo Moya oyiNgcwele loyo, uShembe. It's what I was saying. It's not me. That guy was saying that. It's what I'm saying, Bhut' ukuthi we should not, like ama ZCC, they are saying ukuthi uLekganyane, he's the Moses of now. When Moses died, uNkulunkulu appointed Aaron. And to say even is the Moses of now, it's misleading because Moses died not in good books with God. But at the end of the day, he's in heaven. Yeah, he is in heaven because uNkulunkulu is a forgiving God. But I'm not like okay, ngizama ukuyi-explaina a bit simpler. You do good, you do good, you do good, you do bad. You die. And then mina ngizothi I'm inspired by you futhi wena who did bad instead of learning. Remember From ukuthi what Moses you was did. Angry and did all of those things. UNkulunkulu wathi ngeke ngisakubonisa iKhanani. So when you are making yourself to look like umuntu ongeke abone iKhanana. And Mabazothi siphila ngomthetho kaMose. UmNaziri, I'm a Nazareth. Umthetho kaMose kwakungagundwa, kwakungenziwa next. Umthetho kaMose, uMoses who messed up. But we must be truthful. uMoses messed up to a point ukuthi uNkulunkulu said, "You are not going to eCanaan. You are following such instead of following umuntu who died without a sin." Exactly. That was my point of saying Instead of following umuntu who died without a sin, or you follow someone who died with a sin. And the very same person that you are saying, how sure are you ukuthi ukhuluma ngoNkulunkulu? How sure? Because of, I don't remember, because of Moses went to mountain and speak with God and came and tell them ukuthi sesiyenza kanje. So how sure are you ukuthi that person ohlala wherever lahlala khona akabuya, how sure are you ukuthi ukhuluma noNkulunkulu? Kushiwo njalo ukuthi ukhuluma naye. And indaba kaShembe, it's Usithandazela sonke. Sonke, exactly. Imithandazo yenu yonke yenu. You know what I hate? Yes, I hate this and it's a problem. I hate speciality. You know what gets me with these churches? Ukuthi it's this mother or it's this father or umfundisi omkhulu in the church. They die. The child uya into that thing. Abe I replace the father or the mother. They die, their grandchildren. What are we thina kanti? Thina kanti siyini thina? Niphana ngemali. Siyi-lave thina. Ningama ATM. Nina, you are some royalty. Yes. Queen Elizabeth. Yes. Ne, King Misuzulu, you are nifuna ukuba yilabo ni. Instead of being what happened to the principle of equality? Exactly, even in the Asafani manje churches. Before God. Where did you see uAbraham being special? Nowhere. Nowhere. Akukhumbuli mina kuthiwa uAbraham. And uAbraham Instead we were bekasokola ukundlula. Yes, instead thina besitshelwa about other priests ebabangena bayothandaza, babafase ngamaketangi if they've sinned, and not uAbraham being the special one. No. Why do we have these now who are more special? Yes, awuyombona funa You ukubheke kneel, you phansi. kneel, ah, uyawubheki phansi, uyaguqa. Yes, we were looking at one of the simangaleli indaba yakaShembe ukuthi like old men, like abobaba abadala, they bow down for him. And that was one thing that I wanted to say ukuthi iyangiconfuse because of they say wuyo who's the uNkulunkulu amlethe ukuthi ibe helper. He's a helper in how? Umoya oyingcwele, omnipresent, bayidescribe kanjalo. And someone who grew up kaShembe, uReverend Mpanza, uReverend Mpanza was adopted by the real Shembe, not this one, the one before this one. Umamakhe was adopted, so that guy knows deep, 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 deep about the religion yakaShembe, said that is nonsense. He was here, bekala You see? Speaking no gift, athi ayikho lento leyo. Waze waphuma from uShembe, wavula uShembe, but uShembe ukhuluma ngoJesu Kristu. Another confusion in my view. It's another, because aku Jesu Kristu, guys, uJesu Kristu. And we should stop confusing ourselves. Asingabantu, we need to receive the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. Definitely. And trust in him regardless to what. Sometimes when somebody speaks about God, ubona ngathi no, lo akaka go through a lot. But listen to a person akakutshela inkinga zakhe. It's whereby you will see. And awungathi you are reading the word of God. Abantu laba who went through a lot, even in the most difficult moments of their life, they never left God. Never. Instead of leaving God, kula ngathi bebangenelela khona ukubona ukuthi umusa wakhe ungakanani. Like abantu bakudala, like laba abakhuluma ngabo, like abo Daniel, Meshach, Abednego, like they were inside the fire. Like mina, if I was inside that fire, I would like, "Ah, no, I know, yazini, no, hayi, manje sengiyamthandaza noNkulunkulu wenu." But they said, "We will never serve another god beside this one." It's like with futhi uyabona ibanditi, a prisoner, and those guys know God. Akusena nyanga, akusena muthi, leave lento lezi abalokhu bathi inyanga ezisemajele. But yabona ibanditi, uzama ukulitshela ngokuthi uNkulunkulu aka exist, ah, shem. Naba abo Skim GP, mbuze about Christ. Naba abo Mr Speaker, my friend, mbuze about Christ, uzokutshela ukuthi that's when I knew uthi ukuthi uyaphila. uNkulunkulu ukhona. And I thank ukuba kwami in the prison because I wouldn't have known ukuthi uNkulunkulu ukhona. Crying, bakhala inyembezi, will tell you about that, because wena manje everything looks fine, or it looks like it looks fine. You don't think you have opinions. That's the problem. That's the Someone problem. othi, "I am keeping quiet," ungcono. La we have a problem of people who have opinions ukuthi even Christ is an ancestor. So mawuthi, "I must not worship ancestors," when we are worshiping the biggest ancestor, what do you mean? At even it's a white ancestor. Which, And the sad part with this ancestor that we are worshiping, uvukile after 3 days. Ebaba ngoba bashonile, why bangavuki? Because of abonkulunkulu. Sazi. Why bangavuki? Lo wethu uvukile. Bavukile phela, basemsamo. Awu, angikuboni usemsamo. Bayagayelwa, babekelwa ama 1818. Gordons, yonke lento leyo. And uthola ukuthi naye beyangayi-afford. Cent nama-Courtleigh, ama-ancestors ababhema ama-Courtleigh, guys. Exactly. Uyabona ukuthi ezinye izinto, no, bangathi we are not criticizing anything, but we are saying ukuthi uDecember lo uza nje, abanye already baye emakhaya, sebagcabile, sebayenzeni. Isikhathi whereby you are with your family and thanking God ukuthi from January until now usasonguNkulunkulu. No, ngibonga inyanga yami. Yes, every year abantu, they go to traditional healers to be protected the whole year. Yes, they do that. What for? Angicinise, yes, they do that. Nama 18 January everyone uzoba nesiphandla. Uzobe athi ngehlile, and I'm Zulu, by the way, 100% Zulu. Tell I don't do that, yeah. Yes, bazobafaka iphandla, abanye bafake intambo, abanye bafake, and what's with ama evil bracelets, those evil eye bracelets? And always mashuta la, I want to ask about those things. Well, what's with ama evil Hi, please tell us. those Please things in the tell us. comments? Please tell us about those bracelets ezigcwele all over Joburg la, abantu And bawafakile you lawo ma see, bracelet lawo. how do we Ama-bracelet waste- enziwe China lama, abhalwe "Made in China", those Do you bracelets. see how we waste our time in things like, even though, as I was telling you ukuthi they will say ama China, eChina they are not churches, the churches that are there mancane, thina la. Do you see ukuthi basithengisela izinto because of they know ukuthi abantu abamnyama bathanda izinto? Thina vele we are consumers. Umuntu We don't noma produce. Angafika ngeza manje ngakuthengisela, ngathi le yasebenza, le usenkingeni uzoyikhumbula and take it. Why can't you put that faith in God? Angimboni, that's the thing. Umuntu ukholwa into ayibonayo. Uvuka kanjani every day? Because of nenyanga yakho idepende ekuvukeni kuNkulunkulu. Kwasashembe udepende kuNkulunkulu ukuthi avuke. Remember ukuthi ubuthongo bathi yini sela. Yeah, umuntu makalele, guys, is dead. If ufuna ukwazi ukuthi how death looks like, look at you, ukuthi like ulala ungaphuphi nothing, bese uvuka ekuseni, where were you? And you woke up, where were you? Yeah. Some, they say they are working at night. It's fine with them. Let them work. But we are speaking about the ones that are saying siyalala. To wake up ngo-5 o'clock because of ingqondo seyijwayele. Uvuswa ubani? Uvuswa ukuhlakanipha kwakho, or uvuswa i-degree yakho, or uvuswa ushembe na? Or uvuswa ulo omdoubtayo all the time? Because of loyo omdoubtayo, he knows the minute and the hour and the second of your life. Even though you are going to get to that accident, he knows. He protects you. Sometimes ungaba late.